Nange yukni Rasi chatnaba haiduna firo loisili Langlensu mamagi manakta famduna mamana firo loisili batu yenglaga lei Rasi na Isathoi nana mohoigi thabo inkhang mating pangdana phajana layuko Langlen khumde mamadi yenglaga lei Rasi makhatara e Lehenme lei thokanu nangna college salaaga tawbu yaba thabak sing toksilu nandom changai ga leigano Asi haraga machana pidi yengla e Langlen mamadi yenglaga leirambadutta Rasi tapna kaidorage Langlen na Kestodi yamlomda chatlubatu kai henarake Rasi sor asangba mohondoglaga kai shwarakte Ibuk masangamde haibadudi khara phawrabra Phai haidura phatte haidura hanage hamu hamuni Ibuk to masangamde haibadu ima aigamta chaluse Rasi machade yenglaga Chasi Langlen ngak tumina leiraga makhatara e Babadi aiki maramda kai shwaraktabra Rasi machana piding le e Langlen na Ekwani sida leirise Nohumata laktana Sega maiga haibidi Aibu babagi minung si panglaroidra Rasi machade yenglaga Chalo Nandom jahoigi thabak inkhang loisaminaruso nangna sida leithoise ngasidagi thabak sukani haidaine nandom chado Langlen mamana haida kumde tumina leplaga lei Chalo Langlen mamada haibtadi ngamaga prap thokre Rasi thokriba machana pidi yenglaga Icha thoi Icha ki laibaksi anthona thine sutamla midako Nang babagi minung si pangdrasu imale isidi Asi haraga tarkiba mapidu phatpate thui Aduga ngihak leiraga mapi marloi simbaloraga chatnaba thola e Rasi tholokpa ubada Purnimana Domcha chaladoira Rasi na chalukhige Purnima imunglomno onsilaga Langlen Langlen su kawbatuda mapanda prap thoraaga Inama ke haige Mama se chalage Langlen mama ding la e Rasi na Phasina layuko nanamagi thabak inkha mating pangdana Phare adudi ima thoklukhige Purnima iche chalukhige Ohindomcha Rasi do chatkri Purnimana Langlen ngasidi chaktu inama thonglage aikhori ki school dress to nang khra yingbiro Ainama Sanahalna Moishu tonimbu dokshino kishukaidi Aduga sanahal ai leiringida aigi business muthakba haise Yam luna haidi yam sathina luna thokani Priyona Sir aduda nungegi machanu pathole mangarang Manipur yorokre ai khangi Sir nungegi machanu pathombasi atai macha singdagi khra toktopi marin yamna khawa ngangi kari maming haiba machanu pada Paikhom bhaiba nungyagi thabalom saiki da vaccine macha du loina sinakre Paijesano moisu moigi tabak sing phagatnaba chawkhatnaba honabani aisu ai chawkhatnaba honabani sida moiga aiga mari leinade Tanja duda leima coffee puthoklaga tholai leimana Priyo coffee payuse Oi madam Laima coffee da sanahal da mupirei Sanahal coffee da lauraga Ibungo hawalabra Hawal hawrabani Sida lao hayo Ahoy Asi haraga laima da jangkri Ngihak leiraga Grishan mapagi manakta lai Grishan na
Uncle, ngasidi yam ngana yoramina. Priya sunok-laga. Ngasidi khara ngale. Grishan sanahal damo onsilaga. Pabo, kay haigi, ay kaubo. Ngasi college satira. Chakani. Nachedi hospital chatni hai bro. Oren khara thingna ma ngasidi night ta haivani. College saluro. Aduga halaga dress loisilamu. Horen meeting amma chatlusi. Grishan ngasidi ilailai na kumna i. Hoy. Sanahal ga Grishan ga sumaina meeting chatpa thabak ate chatpada pubasi marak-marakta amuk-amuk pui. Adubu Grishan si sigumba mapagi thabak si mayaw haiba paknaya gande. Aduna mapai bungunasu iham toina haide marak-marakta amuk-amuk haibadagi hena haide. Aduga amuk-amuk chase haibada ihadabasu yawi. Tasengna haridi Grishan si mapagi thabak si mapamde. Sanahal machana ngasidi hoy haina ilailai na kumlakpaduda mathamoida harauba phaujai. Yare chango. Grishan chankri Sanahal ga Priyogadi wari makha chithana hori. Grishan kitchenong da changla aga. Ima, I breakfast kring ti chadri. Laimana. Nangi ka da thamma bani. Chalo, charuro. Tale, sidoy charge. Ay ka da changba ngamaroi. Masi angang sidiko. Nang ningang iyo padani. Nang natawrisi. As, yari. Ay chanaw piro. Masidi. Laima, Grishan gi chana ba sambiram laga thokri. Grishan chana zana phone do kana metli. Gripa changla aga dining chair do chingthok laga pham laga. Imadi. Thoki bane. Gripa phamlambadagi hogulakpani. Tanja duda Rasi kitchen changlai. Gripa na. Nene. Rasi noklaga. How? Grishan Rasi di laga. Nene, haujilai ra. Haujilai ni. Atidi nene, ay chanaba amte sembiyo. Mama lakta layramini. Sembi. Inam sidu mapanda saroiga. Pullaga wari sanahubani. Hoy. Asi haraga Rasi Gripagi chanaba sembirami. Aduga Rasi tray duda chaputok laga thokri. Machin manaudu charaga lehawi. Grishan gi phone duda unknown number ama call tokslakpaduda Grishan su phatpai khatli. Hello, kanano? Aini. Grishan thaklamba sangumdu khanga hai. Gripana Phazana thau yadro. Grishan machina haida kumde phone duda onsilaga chingyan harai. Kunano ebo? Ai saini ni khangrabo. Grishan pishum ani tu suklaga. Oh, khangi. Kailerage. Matam kuirabagi tungda ngasi call tawresibo. Saini na cash laitida sum tawrapani. Oh, ai sauji thaba tawri horeng yak lerga tawro. Asi haraga phone do fatka thatli. Aduga phone do table duda safukana thamlaga machinda murum soli. Kuri ningsindana phone to leijano. Chakrodana. Pishum anidu sukna nongkhalakpani midindu machide hektare. Gripana. Kaino phone da wari ama sanabada aduk suktoiduna. Grishan wangangde suktoga prapra thokri. Gripa chakriba Grishan di yenglaga. Nongan badagi numita fawa suklaga leba angang sibu kari angang no. College tani Tomthin hoi class matam oidri haiduna lampak machi amada langlenga ningthiga puna famlaga wari sari. Ningthi masagi wa kharangang jabaga ori Tomthinda panghangda hangi wangang basung lepti. Ningthi na Tomthin nai chinaw kaya suge. Tomthin na amakakda
Nang khaktar haise? Hoi. Adidi single piece ni ne. Mani. Aisu ngasai di hang mandana wari. Nang su khara hanglu kaino. Tom thin noklaga. Langlen haidai ne. Magi mingdo. Ningthi langlen de ngaga. Mani. Masu waki ngangandabra. Khara ngangdi madi. Langlen ningthi ding le Tom thin na. Adu nueni yum naknabra. Yum asing badi naknadi. Ado hauzik langlen na leisigadi khara naknayi. Tom thin khangning na. Adudi langlen sigi asing buyum sikai dikino. Ningthi na. Langlen nang kumo ning hangak panina ay ngihekta pothagi chinse. Langlen noklaga ningthi de yenga aduga Tom thin da moong silaga. Yam lapida ay khagi lamdi. Asi haraga nokpetawi Tom thin su nokpetaw na. Kiyam lapke aise. Tanja duda Grishan Faujil aga. Kaina po, nupiga faminaram. Ningthi ubada nganglamba wadu chaplepaga. Daudi. Ningthi su Grishan ubada. Grishan Tom thin ni manakta prap changa aga phamjilai. Kiyam kuirgi lakwa. Tom thin na. Ngehagori kanana thilake. Itanta mi thilandre. Adu horen ai wari masana se. Kuri warino auji dum hairo. Tahaning deba mi yawi. Oi, nangbudi noi class 1 banina kisu kalamoy. Ai di tahaning de. Migi mamangda ori sananing de. Masakto tilai kumbi mali haina deba. Asi haraga ningthi da mamitu faini yengi. Ningthi kon kalab. Oi, nang haidu kanadana. Grishan su thawasadana. Apan mamida. Adu chale daw yaroi. Class matam sori. Chongo nangsu natradi ko. Asi haramlaga Grishan du prap chakri. Ningthi sauning ne lahawi. Oi, nang aina kaidogi yang haisini. Langlena. Yari lauranu class nasi. Asi haraga ahumdu class ta changkri. Aduga class tu matang tawraga loiraga thoknarai. Tom thin mathanda gari pakto phomlom dalai. Grishan su hana Tom thin lakpa ngairaga leirami. Tom thin na. Ai, ihamgali na ngaside. Grishan na. Ngande ko aisu yorpada ngairi. Odu nangasai wari habdo. Leibro. Natraga ningthigi mamangda haijiliro. Lei kuak tugi mamangda haijimga nateko. Hairudana tudi kainoba. Sainido ngasayu phone torame. Tom thin ngakna. Sainibo. Hoi. Kuri harino. Krisibudi harakte. Aina phone thamaga hari. Aduga dum thamme. Mayam madu tuknar zalo. Khongdi. Mana mukhe silakpada nang pangthani ko amuk hanjinaramni. Hanjinaru he. Hanjinaru na mamangda su hanjina lerambado. Bhai, khongdi. Aishani se hanjina khidana yam pakhali. Ma nungdi nuksi. Yamna sauninge. Tom thin na. Yar hanjina baga. Handa hanjinaramadi kongnaradamni na. Grishan tamina lay. Yare, Sani hanjina da umuhne ay ningthigi number pirake. Maga khanaraga layo. Asi haraga Tom thin no Grishan na. Taning di ko wachi nga kano. Wachi na di asingwani ko ningthiga khanaraga layo ba. Nangangolo ay halamage. Asi haraga gari du thauraga chakri. Tom thin sinoklaga masu matung inarai. Namidang wairamdani Raniga ningolgadu ingkolgi maroileli. Ranina Suthobi maroido loina lelo. Khra macha singduna thanamo.
Ningolna Ayabo No Indomcha Nasai Jakibadudagi Halaktribo Halaktriye Numita Dorini Torise Kadai the Chilino Saramdi Adu Kakadi Halabo Kakadi Lakrabanebo Pari Pari Adudi Moi Pau Pona Ramani Ado Maruilembado Loirabanambo Loire Lao Lao Janase Dudi Sandiagi Duktabagi Matam Sore Ayabo Anidu Pune Chaminare Rani di Marui Manakta Pamlaga Marui Sindu Manduna Lehewi Ningol di Mamslapaduda Lai Duktabagi Ising Sokna Bahiduna Batin Machadu Puraga Moigi Tongal Wang Madaleba Pukri Duda Ising Sokatole Ngasai Ningol bu Amuktang Uchagena Adaida Hangadana Chatuna Leramba Tanildu Ningona Tolopadu Ubada Momontora Tanil Moli Moli Ningona Ising Sok Liba Manaktuda Changsila Aga Obia Ningol Ising Sok Letorambadu Mamaitu Falaitora Aga Da Tanil Kaitori Banangdisida Sum Mihimo Noblakpa Ningol Ising do Solaga Kara Aga Nokfetongna Unarabo Uri Chankrani Adadi Aisu Zangagi ko Duktaru Duni Nimitari Nang Susalo ko Midi Unardi Hoy Ningol do Nokfetoram Laga Chankri Tanil Ningona Chankibadu Nokfetong na yung Laga Lehawi